Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, bála asó né? Ar Min Aung Hlaing ziba niki master degree loiyóre, mani giya New York City mazé zaiyóre fonná fori aiyóre mastor aiyé boinné. Focno goillé, Bangla hotár mazé focno goillé. Ibar matá lori zagói, iba e koumor muúntu añí hotá hoi no fari. Ebbar uçé refugee mazé accíl. Aiyóre baade añí honnán añáttu hone giyóre sinno diya no foré, aiyóre bóñt ekkán gal mari yóre yián tui giyói. Te eçé añí RSO r añí target gorí de eçé, doñr doñr gunore target gorí de, mastor aiyóre añí beci target gorí. Oinno gunore no. Kukuling ore mastor aiyóre. Te fattikko bade tarare hon añí naraz goitto no sai. Fattikko bade tarare homot de, yián tui bái sóbi diyum de, fua iba tuáñrar fua. Iba ehón ki boni giyói? Foila tuáñrar fua accíl, añáttu sobut asé, ite tuáñrar fua te ham goijjé de endilla, ite TikTok ot video tullí. Iba har bái, tuáñrar uzur, boro uzur sáfor bái, uzur sáfor duggan aire fuzim bade. Tuáñrar uzur sáfor duggan aire uzur sáfor sóbi diyum. Uzur sáfor sóbi diyum aire. Ibar bái funne bái na homot de, iba. Buijjó né? Te aijja iba. Hoçé ya, iba ham hoçé gorér. Iba hoó de, koumolla ham gorér buli, ehón iba hoçé goillé. Rohingya, Rohingya izara hodún zina neille. Rohingya izara. Rohingya izara hoile sina. Sonya sara hodún izara hodún neille refugee mazé. Rohingya izara. Itarar fúañti ham gorér de ite. Buijjó né? Itaralla video banai de ite. Ar ite, itar video mazé añí sai de re, khotornak, khotornak hotá hoó de. Tui ziba go Saudi Arab ot uggwá YouTube ot video bana. Yián ki? Abdul Hair. Abdul Hair e cúndor gorí itar video re Feroz Khan buli hoiyóre tuler. Ta hoódde Abdul Hair, Feroz Khan ite bóta WI sodor, bodda tablet sodor, buijjó né? Tui tarare no sinós de. Ite tablet biyarir godfather. Iba har bái sinós na, ete photo di de, itar bái, bái nane bái fut ite. Buijjó né? Tela bak goite. Uçá golot maincór fisali dóri ere tui Abdul Hair. Tui itar tarif goror. Ite jensi mensi hoi jinnator group buli hoór. Ite jinnator group hoi bana ribo. Ite tablet biyari, ite dana sodor, ite dana sodor hoile sino na tablet sodor ite. Iba har giya sino na tui? Uzu sabar family iba. Uzu sab gujja, gujja, gujja sino na? Etolla dure hoile buzi fariba, tuáñrare buzo fangori cúndor gori hoiyum de. Añí ibar detail aró tuair. Iba dana sodor hotto, dana sodor de keén keén gore de in tuair. Ainda ibar uggwá cúndor zagga video bila aiccúm. Iba jinnator group no. Iba jinnator group ma virus goille de, dana sodor goille de, buijjó na? Aijja RSO r Min Aung Hlaing loiyóre agi goi. Min Aung Hlaing hoiyóre, onorare añí sóbi diyum. Min Aung Hlaing beggún RSO r mazé asé de iín. Te eri yar age añáttun juab maigil, añí juab no di. Yar 3 mac age, January 29 tarík or mazé añáttun juab maigil. 29 taríkot uggwá video banaiye híbiye, 30 tarík baade, 31 tarík, yar baade 1 tarík. Video iín íbiye daily tullil. Mani beci tullil. Ar híbiye ze YouTube or mazé, time ibar mazé video tulto, YouTube ibar de duniyat hoçé asé goi. Cayed YouTube ibar tuailé daile onno fer. Ar duwa YouTube or mazé íbiye tullil, YouTube or mazé. Duwa YouTube ot tullil de video hín, noóile personal gori félaiye, private gori félaiye. Buijjó né? Mani, giya gori félaiye diriya, noóile haçi félaiye. Eddur. Íbiye zedin 29 tarík or mazé añáttu juab maigge, edin baade íbiye 30 tarík or mazé uggwá video banail. Ze video mazé íbiye zahir goijjil de, mani Bangladecot mazé asé de RSO íba beci takotola, ar beci training faiya, ar beci mani mozbut, bahadur bahadur manúic ókkol asé. Baade zodi endilla repatriation goille, ar zodi ore uggwá force zodi ore tiya forer gele koumottún, ítarare tiya gora bolla, ítarare endilla raki bolla, íbiye nize baade hoiye de asé, yar baade añí video mazé yiánore zahir goijji abar, tuñí de bái nize baade sobut di félaiyo, añí irar video haçi félai. Fura ki? Ikká no zai añára. Ehón aiyí asól topic or mazé. Íbiye aijja mani prai 3 din óiye uggwá video banaiye de, zibar mazé íbiye koumor fuain oinno oinno group ot gole de yiánor mazé íbar nam maite ferecani óiye, RSO r Min Aung Hlaing bodda tará. Mani mastor aib tará ferecani óiye. Yar baade RSO r ziba speaker asé íbiye, hair tuáñra hoó de zikká gom lage ikká zo ankor. Hair ikká no zai, ehón íbiye ki ki hoó de inor juab añára diyum cúndor bafe íbare báiyore. Te íbar hotá óilde tuáñra ekzonore ekzone dei no faro, mani tuáñra hodúnore dei faro ar hodúnore dei no faro ankor dua. Mani ettorfiya goror, enkor diriya. Te ela keéngori bái, RSO re ettorfiya no goittó hoó de. Tuáñrar Min Aung Hlaing ziba niki master degree loiyóre, mani giya New York City mazé zaiyóre fonná fori aiyóre mastor aiyé boinné. Íbar hálot dekíle, íbiye gorédde ham ín dekíle, íbiye Bangladecor mazé nokol maijjé, cíñor gaijjé, Bangladecor mazé leng maiyafua uggwá biya goijjé, endilla gorí zindigi gorér. Te añára zodi íbattún honókkan mani, focno goillé, Bangla hotár mazé focno goillé, íbar matá lori zagói, íba e koumor muúntu añí hotá hoi no fari. Ebbar uçé refugee mazé accíl. Aiyóre baade añí honnán añáttu hone giyóre sinno diya no foré, aiyóre bóñt ekkán gal mari yóre yián tui giyói. Honó hañsó goillé ni, honókkan gorí faijjé né, kessú gorí no fare. Te ikká no zai. Te íbaye naummid gorédde híinore añí íbare WhatsApp or mazé gorí yóre, ziba RSO r speaker asé íbare hoóidde, bái, añí tuáñttún hokkán sual goittó sair, sual inor juab do. Foila cúrur mazé tuáñra RSO ye Manúic ókkol kidnap goijjó de, manúic ókkolore tuáñra kobzar mazé loiyó de, ya tuáñra háñsa felaiyó de, ya dóriyore loi giyó de, ya mari felaiyó de, manúic inor juab do. Tuñí ar hodúnor juab ká dor, en hoiyé. Ek lombor. Koume, koume magedde, juab magedde. Manúic in hoçé, en hoddé. Te en hoddé yíanor modde, ibáye juab no diyóre, more ki uggwá hoóñjje bái. Tuáñr hotá hoidde tolla falla hoóñr de. Há, juab no diyóre, ziba añárar RSO r uggwá speaker bái asé ibáye, oinno ekkán mani torzo loiyóre video banaibe. Te ek lombor koume ki hoiyé, tuáñra yíanor juab do, yían tuáñra ki goijjó de, koumor fuain hodún, tuáñra dóriyore háñsa felaiyó de, in hoçé, en hoddé. Te RSO r maincé hoddé, añí RSO r manúic beci bout bái enle contact goijjí, ítara hoddé in añára RSO r manúic no, dhiyar mazé asé de. Hodún endilla hoó. Ar hodúne hoddé, añára kurban baade ekkore dhiyar gunódde tuli loiyóre ekkore zai, hoddé Arkanor mazé. Eri buzim na to goddé no tábo. Enkor. Zene yakkán. In onoráre buzómot diriya. No buzaitam. Ibáttun añí hokkán proshno goijjí hísabe, ibá proshnor juab no de, ibá ki hoó, parthoikko gore, parthoikko gore, en hoó ítara. Parthoikko gore mane ki? Forok gore en hoó de. Ítara hokkán hotá zane Bangla hotá. Diyan tinnan ani. Inor mazé mastor aibá, aiyóre diyan tinnan zane de, lere parthoikko gore en hoó boi táke. Mane forok gore en hoó de. Te ela, ítara hoó de, koume hoó de, tuáñra yíanor juab do. No de. Yían start to. Ela koume hoó de, tuáñra RSO ye refugee mazé bodmaci no goijjó, refugee mazé tuáñra beimani no goijjó, refugee mazé tuáñra goddari no goijjó koum loiyóre. Tuáñra refugee mazé hótara ham no goríyo. Koumor hóti óde endilla ham no goríyo, koume hoó de. Te aijjó foijjonto RSO r maincé edún video banaiye, yíanor juab no de. Ítara barbar ki hoó, dhoóñr dhoóñr moloi maijjé, dhoóñr dhoóñr elómdar maijjé, dhoóñr dhoóñr eilla goijjé, oilla goijjé, en hoó, hone goijjé, fólana goijjé, en hoó. Mogor dhoóñr dhoóñr moloi maijjé de ere RSO r ful át asé, RSO ye goijjé de. Dhoóñr dhoóñr elómdar maijjé de beggún RSO ye goijjé de. Yían 100 100. Fura koume 80%, 90% maincé hoó de RSO ye goijjé de. RSO ye ki hoó, parthoikko gore en hoó. Yakkán to. Te ela tuáñra eçé bodmaci no goijjó, en zottór mazé hoiyé, koume héndilla zottór mazé tarare hoó, tuáñra eçé cóitani no goijjó, en hoilé, RSO r maincé VDP mazé honókkan tarar endilla statement or mazé, tarar honó boyanor mazé, yíanor hotá no aiyé. Fólana en goijjé, dosana en goijjé, yían aiyé de. Yíanoré tarattún hoón accíl de, ói añára an no goríyum, añára cóitani no goríyum, añára gomi zaiyum, beri buzim, añárar maincóre hoijja no diyum. E hotá gán de hoibe to, no, bái, hoijja no. Koume ziyán sual gorér, yíanor juab no de ítara. Te baade arekkán kiyán gorí, refugee mazé añára de sirif RSO re hoidde no, ARSA re hoi hotá iyán de. Añí no doraiyóre hoi. RSO re zendilla hoi, ARSA re endilla dóri dóri hoi. RSO lla zendilla video banai, ARSA lla endilla banai aiyó de. Te ela, koume ki hoó arekkán, tuáñra Mog bagi loiyóre bondú no niki, dustó no niki, fuañijja no niki, parthoikko, parthoikko ange. Parthoikko uddar hoó de riya. Te ela ítara barbar aiyóre, Bangladecor hodún media mazé ítara ki hoó, Bangladecor bout media re ítara tiañ diyóre, 1 lak tiañ, 2 lak tiañ, 50,000 tiañ, 2 lak tiañ diyóre loi zaiyóre. Ítara uggwá uggwá video bana, tuli. Tiañ diyóre in video bana de. Te baade héçe bout dilla hoó. Hoó de entu kessú hotá añára ítara fúni fúniyóre, ki hoó sai, baade yar baade onoráre juab dim. Te age yían no, yían fúni age. Ibá hoó de, tuáñra zattú ze group mone hoó, e group mazé zo, koumor fuain training ola ók, koumor fuainde training douk, tuáñrattú endilla training field tákile tuáñra training douk goi, tuáñrattú zibá fosón lage ibá golo, ibá hoó de, parthoikko bái. Te zattú mazé endilla endilla hoór, ela koumor fuain zat de hoçé Arkanor zobinor mazé lorai goittó, yá noóile Arkanor zobinor zon zon goittó, yá noóile Arkanor zobinor mazé honó ekkunor mazé zaiyóre sokka kélaitó, zuwa kélaitó. Noóile mas saitó giyé, abbe hóraf kamot giyé dóro abbe ítara. Ítarar kiyólla tuáñra dóriyóre kobza goríyóre añza felaiyó, kidnap gorí felaiyó. Ítarar kiyólla tuáñra mari felaiyó. Tuñí de ehón video ma hoó de, tuáñrattú ze group mone hoó, group ma tuñí zo. Manúic ine hóraf kam goittó zat diri. Ar hotá óilde. Ítara de Arkanor zobin ma tuáñrar hotá óile, RSO r hotá óile, ítara jihad goittó zat de no. Abbe ítara sokka kélaitó zat de, Arkanor zobinor mazé. Tuñí ehón hoó de, video ma 3 din age video banai diyo mazé. Tuáñrattú zibát mone hoó, ibár mazé tuáñra zo training do, training field tákile. Koumor fuain torki ók. Koumor fuain torki ók, engilla tuñí hoó de. Tuáñr group or mastor aiyóre koumor fuain hóti gorér de, hótom gorér de. Koumor youth ókkolore hótom gorér de. Mastor aiyóre tablet aner de, tablet golar de, refugee mazé, ebba homor mazé 2 lak fuain de WA há, tablet há. Refugee mazé 2 lak fuain de hóraf hone banaiye, tuáñra banaiyo. Te añára in dóri dóri hoilé tuáñrar matá lori zaibo ar no hoói de. Buijjó né? Kessú hotáre córmaiyóre raái di. Tóu bái kakka tura mura dahái di moddo. Te ela tuñí hoó de parthoikko bodde, parthoikko goró hoó de ibá. Te tuáñra manúic hodún zat de inor kiyólla dóriyóre parthoikko gorí felaiyó, añza felaiyó. Tuñí na ehón hoó de mani ze group ot mone hoó group ma zo. Te koumor fuain training dito zat de ARSA zouk. Yar baade ze honó group ot zaibe zouk. ARSA zouk, RSO zouk. Training ola ówa foredde, átiyar dóri zana foredde. Átiyar dóri zana en hoilé eddin eddin koumor házot gúlibo tuñí hoó de. Házot gúlibo de yíanoré, tuñí hoiyó de hotá yíanoré, tuáñr fuainde tuáñrar order mane né? Naki mastor aiyóre order mane de? Ekka gorí aró hoó sai. Te parthoikko bodde dur moti arekkán uçí ki hoiyé de sai Bangladecor media mazé. Zodi gotté diba de, 3 mazé onáre juddó gorí diyum buli Allah loi wada gorí. Ibá hoódde, itará tonzimottú dibo de ordaroré. Mane mastor Ayub dibo de ordaroré. Fura gorí zaibo buli Allah loi wada gorír. Itará eggúa sóon gorédde. Itarattú honó kanunor buk nái. Honó Rohingyar eggúa kitab zibá asé, kanun asé, Rohingyare mari no fare, Rohingyalla WA anir, Rohingyar kemot di no fare, Rohingyar fuaindóre WA añçai no fare. Ar WA iín besi óre thiañ háile haram, cóor gusso, iín itarar kanunor mazé nái. Mog bagile bonduk tái gorí no fare, iín nái. Itará ki hoódde, itarar wadar mazé, itará zibá ahad gorér, sóon gorér, ibár mazé hoódde tonzimottú dibo de wada híba. Tonzimottú dibo de ordar híba, wada híbaré fura goríbo de yían Allah loi wada gorí de. Itará kanunottú no, itarattú kanunor kessú nái, lo nái. Itarar zibá lidar asé, ibáttu honó elóm nái. Te héçe elóm nái hoilé mottor tuñí héçe kanun hoçé faibo, lo hoçé faibo, kitab hoçé faibo, nái. Tonzimottú dibo de ordar. Dhañti goitté hoilé dhañti goríbo, WA añçaite hoilé WA añçaibo, refugee mazé maincóre zulum goitté hoilé zulum goríbo. Maincóre guli maitté hoilé guli maribo, tonzimottú zeilla ordar de endilla manibo, hoódde. Añí mujahid ókkole sóon goré de endilla sóon onoráre goríyore dahái. Añí Allah loi wada gorí de. Koum loi goddari no goríyum. Añí Allah loi wada gorí de. Koumor hélaf no zaiyum. Añí Allah loi wada gorí de. Nizor zobin ziyán asé, nagi háça zobin, yián loi goddari no goríyum. Añí yiánor hélaf no zaiyum. Añí añárar tonzim, añárar zibá eggúa mujahid guruf asé, ibár kanun mozin ordar goillé, sóiyi zodi ordar goillé, añára sóiyi mozin gorí zaiyum. Yián añí Allah loi wada gorí de. Endilla sóon goré de añí hoi fari de. Ehón itará hoódde tonzimottú dibo de ordar ibáre añára fura gorí zaiyum. Allah loi wada gorí de. Mane ibá dhañitor sóonot dóliye. Ibá kiyór sóonot dóliye? Dhañite zodi sóon gorát dile, dhañite hoiyé de ordar yián añí mani, ibá Allah loi wada gorí de. Yá, yá, tuáñra tuáñrar ibá endilla óiye, eddúr rakó. Tuáñrare añí ekkán ekkán dóri dim. Tuáñrar, are tuáñra Bangla midiyar mazé óra zóra tuáñra diyó de hín, añára tuwai tuwai, nelai nelai zodi tuáñrare dóille, tuáñra les fúnot diyóre honó mikká tái no faribá. Goli baga de, undur undur gañtor mazé. বাড়িয়েছে কয়েকটি জায়গায়। আমরা কথা বলেছি আরএসওর সিনিয়র কমান্ডার রফিকুল ইসলামের সাথে। Tóile 5000 tó, tóile indi abar nai, Bendula, Bendula asé, indi Dorindo asé, indi aró iya asé, Boira Bazar asé, indi aró Daikdema, bibhinno zaga mane ar group ókkol asé. Ibá hoódde yar bout, bout mac agor hotá iín. Iín fúnai din bout mac agor hotá. Bibhinno zagar mazé añára tó Thaibba mazé asé, Bañs Fuñra Bazar asé, Bazar asé, Naitthong asé, Maitthong asé, engiri engiri ibá nam hodún hoiyé, iín añára no zani. Itarar guruf eçé asé, Arkanor zobinor mazé. Itara eçé ham gorér, en hoódde. Itara zodi bana video banaibolla uggúa ziba channel za, uggúa mani reporter za, ibar dani beci hosto gorí ore Arkanor zobinor mazé ata hañsé loi zade. Mani ine muckilor sáte. Itara hono sóiyi sóiyi Arkanor zobinor mazé asé de no. Yar bade yó tarar fuain hono Arkanor zobinor mazé asé de no, mane. Itara uggúa video banaibolla ata hañsé zade. Zendilla itara video banaibolla za, itara video banaibolla zade. Buijjó né? Te ela yián arekka gori fúni arekkan. এই বিদ্রোহী সংগঠনে বেশি প্রাধান্য দেওয়া হয় 15 থেকে 24 বছর বয়সী তরুণদের, যারা যে কোনো পরিস্থিতিতে নিজের জীবন দিতেও রাজি থাকেন। Yián beci dangerous hotá yián. Hotá yián gar same same golibo Rohingya zatottún. Allah billah. Ó Rohingya begairot ókkol, tuáñra de hotá hín no fúno niki? Hín no fúno, media ye hoó de. Bangla hotá de uggúa no buzó, begairot ókkol tuáñra. Rohingya begairot bazi. Ki hoito faro né? 15 bosór óite 25 bosór foijjonto, 20 bosór foijjonto fuain asé de fuain ín. Tuáñra aiyó, gólok gái, nizor jan dibolla toiyar tákile. Hoódde. 15 bosóror nam dóijje de, oin dóijje gattú attú. Hín yar 4 mac agor hotá añí hoiddin. 4 mac age oin dóijje attú. Añára video mazé ín zikir no gorí de. Begairot ókkol, tuáñra gura gura masum bacca loi zaibólla hoódde. Refujittún masum bacca loi giyé de yar age beci. Itara gura gura sunnot gorai de, endilla fuain loi giyé de, onora itihas kúli sógoi. Itara loi giyé de. 15 bosóijja fuaindor nam dóijje de. Uggúa fua lorair mazé, training or mazé goilté, fua ibáttu 18 bosóror uore, 19 bosór, 20 bosóror uore. 20 bosór ebbe last añí dóijji de. 20 bosóijja fuain oinno decor mazé no lo. 25 bosór óile lo de, fua ibáre. Buijjó né? 25 bosóror uore zaile, 30 bosór óile, toi bade fuain inore army mazé, military mazé gola de. Mujahidor mazé gola bolla uggúa fua gaa guttor fit ói foribo, gaa guttor zobordos ói foribo. Buijjó né? Dudor jadu hodún loi zaibólla hoódde itara. 15 bosóijja fuain loi zaibólla hoódde. Dudor jadu. Itara RSO r mazé zedún fuain asé, ín kéyal gorí onora só. Beggún 10 bosóijja, 15 bosóijja fuain. Ín duniyar kanunor hélaf. Ín Islam dormor hélaf. Ín fuain ínottún elóm cíkibar thaimor mazé itara fuain ínore borbad di félai de. Fuain ínor brain wash gorí félai de. Fuain ínor demak wash gorí félai de. Tuáñrattún bazi ól gairot nai né Rohingya koumottún, ín hotá ín fúnile beci ocánti lage. 15 bosóijja fuain ín hoódde media ye. Uggúa journalist e hoódde, uggúa reporter e hoódde. Itarare cúñçir mazé engori maik lagai diyóre hoódde. Ela uggúa ki hoiyé fúni sai. Añára zor gorí hono somot mane hono giyóre hoódde. Onora sai buzar gorí tákto, fottí ekzonor tin zator opinion. Te nizera sóice aiyóre añárare suk diyé de. Buli ítara añára mani añára zatilla buli añára juddó goijjum, añárar hók, añárar odikar, añára. Midiyare hoódde, zibá riportar giyé ibáre hoódde, tuñí fusár gorí soó. Añára itarare honikore zobordosti no aní. Ubaye komandore hoódde, komandore. Komando no, añára komando hoói de yián, ubaye komandore zagói. Ibá añárar tecera. Tóile komandore hoódde, RSO-r komandor. Komandor. Buijjó né? Komandore hoódde, tuñí fusár gorí soó, añára itarare zobordosti no aní, itarar gaitara aiccé de. Midiyaye zettót mazé deikké, fuain inde gura gura fuain. Fuain inde keéngori decólla ham goríbo. Eén hoiyér ar. Tuñí fusár gorí soó, eén hoódde. Buijjó né? Itattún duniyar kanunor hélaf óiye de hénnan ite zani faijjé de tolla, kanun buzé de tolla, itar matá mazé yián goille de tolla, ite ki hoiyé, gura gura fuain. Eén hoiyér ar, ubaye hoódde añára itarare zobordosti no aní, itara kúci kúci aiccé de, fusár gorí soó. Eddur mara rakó. Iín juab hondilla der, koumore soó. E somosya inore añárattún buzáibolla buli re hono ekkán zaga nai. Arkan Army loi re, añára loi re ducmoni no accíl, itara yiánore mani no lo, ar añára yó honodin tara mani no lo buli esposto bábe clear gorí di. Ibá honnúa mane ibá komandor speaker bodda. Speaker bodda ibá, komandor. Komandor speaker bodda ibá. Ibá hoódde añára loi Arkan Army loi honodin ducmona ducmoni no accíl. Buijjó né? Itara Arkan Army en hoódde itarare. Arkan Army, Mog bagi terrorist no hoó. Mog bagi terrorist loi itara loi honodin ducmona ducmoni no accíl. Zettót mazé itara añárare mani no lo, añára itarare mani no loi. En hoódde. Buijjó né? Mani itara hodún, itarare corto dil, corto iín añára yar agor video mazé beci hoiyí. Corto óile, mani Mondu gusi de Ruáingga asé de, itar matár uore kut maribolla RSO tákibo. Endilla ekkán itara corto dil. Baade itara hoódde no faribo. Miau. Ita hoiyé de. Buijjó né, no faribo enge. To baade corto na, zettót mazé na mane, Ruáingga koumor fit bái no faribo de tolla, itara itarare na mane hoódde. Ítalla buli re añárattún baddo amol gorí itara loi re ducmoni ówa foijjé de. Yián olla buli ducmoni ówa foijjé de. Noiya gorí ducmoni óiye itara loi, Mog bagi terrorist loi. আধুনিক সব অস্ত্র। আরাকান আর্মি ও মিয়ানমার সামরিক বাহিনীর ঘাঁটি থেকে যুদ্ধ জয় করে এসব অস্ত্র পেয়েছে বলে দাবি তাদের। Itara hodún átiyar, átiyar hodún dahaiye. Átiyar iín Itara hoódde Mog bagir gáñthittu larái gorí Mog bagir gáñthir mari báñgi félai baade átiyar iín ainné de en hoiyóre riportarore gal maijjé. Riportar uçé en hoiyé. Itara Arkan Armyr gáñthi mariyóre loiyé hoódde átiyar iín. Hí mastor Dil Mahmude diyé de no. Mondur mazé fuain beccíl diya diyé de no. Iín itara larái gorí loiyé de átiyar iín. Buijjó né? Hottóttor misá hotá hoó azi. Tuáñrattún átiyar buli hoói RSO-ttún átiyar bahul de no accíl. Buijjó né? Iín beggún tuáñrare mastor Dil Mahmude diyé de no niki? Mondur mazé tuáñra fuain beccíl diya diyé de no niki? Yá tuáñrar fuaindor hanor mazé uggúa uggúa dil de no niki? Tuáñra Monduttú manúic iín farai abiccé mazé, ARA-r fuaindottú hári loiyó, ARSA-r fuaindottú hári loiyó, zattú zattú átiyar fai, tattú tattú hári loiyó, endilla gorí átiyar hári no lo tuáñra. Monduttú manúic farar gaddin uttú. Enda am civilian ókkol átiyar uggúa uggúa loiyóre aigiyói. Hínu tuáñra hári no lo diya mazé. Cúna cani hári no lo. Tuáñra maincóttu súlaiyóre beçi aindóttu táñgi dókkulí leféla no né. Ó bazi, inor report añárattú asé no né? Inor sobut añárattú asé no né? Añára in beggún hoói no né tuáñrare hámica. Tuáñra ettóttor gal mara, tuáñra larái gorí átiyar hontú faiyó de, hontú loiyó de. Tuáñrare mastor Dil Mahmude bohom mazé 1300 átiyar no de. Diye, tuáñra in din ya dahot diri. Hoilla bani ore nela ore engori ore mediar modde dahot diri. Zene, edún ken fattukka mara tuáñra añárare. Fattukka mara de. Ita añárare fattukka mara de. Ehón aiyé añárar uggúa bái, ziba Abdullah bái, Malaysia ma táke. Abdullah báiyor bóle beci zalar itara. Itara bóle beci zalar, fattukka bodda tara. Abdullah bái hoódde, añí uggúa Rohingyar fua, añí hono journalist no. Tuáñra more kiyólla engori zalo, ar mottú hoibar hók asé de, etolla mui hoómot de, en hoiba. Toi Abdullah báiyor babote mui kessú hotá hoóm, fua ibáye cúndor video bana, beci best video bana. Añárattún aró barik fua. Añárattún aró beggún barik añí zon diroidde. Yar baade yó añí cóñço boni aró tákite sai diriya. Te ara ibáye hoódde, añáttu hók asé de, tuáñra hoijja no diyo, en hoibolla. Zeilla añí hoir, refugee mazé fitna fasad no goríyo, endilla añára yó hoi. Tuáñra arek gurufór maincóre no mariyó, endilla añára yó hoi, Abdullah báiye hoór. Tuáñra koumor fuaindóre kidnap gorí dóri añára zai no felaiyó, endilla Abdullah báiye hoór. Ar dóri loi giyé de inor juab do, publicor muntu aiyóre. Tuáñrar mastor aibóre juab dito hoó. In hoçé fuain azi giyé de niki tuáñra keén goijjó de, tuáñra hoódde tuáñra itarare arrest goijjó. Tuáñra arrest goríbar tuáñra sorkar niki? Tuáñra aijjó dec faiyó niki? Tuáñra sorkar niki? Tuáñrare power in hone diyé? Tagot in hone diyé? Same to same. Añára zendilla hoi endilla. Te ela endilla uddoi tákile, tuáñra manúic uggúa video banaile, tuáñrar hélaf ekkana gorí óile motto tuáñra itarare kol mari mari zalaiba. In ki? Fedra ham no nai. Añára tuáñrattú sual gorí de, inor juab do. Tuáñra misá hotá beci hoiyó, koumore duka beci diyó. Fura duniyar mazé RSO-r supporter, RSO-r mazé ham gorédde English ó 10,000, 12,000 asé de. 50 lak maincór bútore 10,000, 12,000 manúic tuáñra, tuáñra duniyattú zoldittú zoldi hótom ói no zaiba goi. Hótom no óibolla, tuáñra koumore goddari no goríyo, koumor fuaindóre no mariyó, koumore zulum no goríyo. Refugee mazé cántir sáte asé, dinore cántir sáte táito do. Tuáñra cánti cánti gorí táko, zotodin tái faro otodin. Yar baade decót zaiyóre ham gorí faille cúndor gorí goró. Añárar hotá óilde. Ar tuáñrar fattikká bodda tará mastor digiri faiya tará, aiyub tará. Komor muúntu tablet beci de hín loi lai, tohón añára ekká sai faribán. Dana códor gorédde Sitangor mazé boi táire. Dana códori gorédde tablet háñçar de. Hín óile odún muúntu tebilor mazé loiyóre aññí komor hamilla gorí den gorí dai to. Tuáñra hoódde kurban baade tuáñrar maincóre bekkúnore lamai dibo moidanor mazé. Tuáñra endilla eggúa toiyari goijjó, toiyari íba komore dahaiba, kélaiba, dahaiba engor. Ruza aile ruza baade lamai dibo engor, kurban aile kurban baade lamai dibo engor. Tuáñra héndilla 1000 bar hoi faribá de. Koume tuáñrar hotá biccác no goríbo, tuáñrattú riyel ham gorí dahá foribó. Sóiyi, sóiyi. Mok bagi dana áñça tuáñrattú bon gorá foribó. Doriyattú ya tuáñrar fuain hodún zin doriyar mazé fara diyó. Ya prai 2 bosór aní giyé tuáñra doriyar mazé fara mari mari hoódde. Dana áñça áñça hoódde. Uggúa báiye hoódde, ítara bóle, fattikká bodda tará ariya. Háibolla bóle, goromot salon dórai bóle. Tañí tuáñra gura gara de, tolla tuáñrattú salon nai diri bái. Dóngor gune de hár, eskai re, tuáñra honi fare de. En hoiye. Te dóri bái, yián óile aró sur. Cúruttu arekkán video diyum, ziyán saiyó, onora, aññí inore join gorí diyum, onora buzí faribá. Assalamu alaikum.